Buat Anda distributor garam yang ingin pengemasan cepat 1000 lebih pack per jam, mesin ini adalah solusinya. Dikemas.com hadirkan sebuah mesin bungkus garam dengan kapasitas besar. Dibekali kontrol PLC digital, mesin ini mampu mengatur suhu, silbar vertikal horizontal, kecepatan packing, dan juga tinggi kemasan. Rangka stainless steel food grade menjaga kualitas produk sesuai standar keamanan pangan. Berdaya listrik rendah hanya 900 watt saja menjadikan mesin ini hemat energi. Dengan harga terjangkau, mesin ini bisa Anda miliki cukup dengan harga 40 jutaan saja. Unit baru asli buatan lokal. Bukan mesin impor, bukan bekas pabrik rekondisi. Segera hubungi kontak dikemas.com untuk info lebih lanjut.